Hi guys, narong jotonono lamsogo ani YouTube channel lo hingke asuk dini pore ang nong bwskango phaya baluk suka hingke tini khang boro thangai tong hingke tini ang sini yang para digio Christmas manjaknani bagui kaitoni sal kotor sal manjakna bagui thangai tongo belai khatung khaja khaiui thangai tongo hingke chini oro sikon sa Christmas kailaio ekdom tongthok khaino hingke iko chini orono panda cholinai naisinglaijak hingkai chini para di khalono kayo hingke sikon sa Christmas kaithani belai tongthoka hingke chwng belai tongthoklai ko khela rok khailai tongo himtwija jephru gan gan tam tongnai hingke mwsatwtwi o belum klai thangka hingkai borok bono paiya wngnai je lasto tiki tongmanai bono painai bono kwplai wngnai ta hingke iko baksa narwkmai wngwi thango hingke belai tongthoka chini Christmas salo hingke ang swkango Christmas ni dini no o video no upload khaina himani khaijak yangui tongo time rok maya wngwi hingke belai tongthoka sikon sa Christmas kaithani pano belai tongthoka kaitoni sal kotor salo hingke tongthoklaisika iko baksa keplai thangjago sabo oi narwkno nainai baidi belai tongthoka chini o jagao sikon sa Christmas kaithani pano belai tongkha belai khatung khajakai no mwsalaisuka jengsa chini panda rok pailai tabuk khela thwnglai tongo ta khela muthungui tongo omo pai hetaisa bura rok no muthungjaknai hingke swkango tebo wngko khaikhe haifano ang abo rok no asuk chagai narwkjakliya nung bwskango ang nung phaya baluk suka tangui hingke ani time rok kwrwi wngwi hingke haifano bayapsok rok ani video no naitongbaidi hingke je naitongnai rok je kwtal naitongnai rok like tei subscribe khairibaidi hingke comment bo khairibaidi aswngno norokni bagui tebo ani video no ani vlog no soya khari naitongbaidi yang keplai no naitongkhado yang morok keplai thangjaka borok jitikha iko abo hingke bura rok ni wngnai iko abo khai bura rok ni wnglai samnai sabo jitinai norok nugui manai hingke naitongkhe ani vlog no soya khari hingke salbrum no norok wngbai tongbaidi hingke ang nong bagui tebo video kwtal tuna bagui chai tongnai hingke ani time rok maya wngthango oboni bagui hingke sabo jitinai norok nugui manai oro bo iko ang tebo khela muthungbai mani tebo mwni kothok obo rok no ang narwkjakliya video khai ta afuru rogo khaijakliya hingke video hingke je khaimai mano norok no phunuk chnai tabuk norok o jaga samno G21 haima tong borok tak bura bai te masa asuk wngkoi bura borok sachi bo bwswk kai tikiui tongkha sabo kwplai wngno naidi soya khari naitongbaidi sabo kwplai wngno nainaidi de kisa bang si jitikhamu hingke belai khe tongthok wngkha chini oro baksa mai chalaio chini joto khela rok paibai kha panda rok paibai kha hingke baksa mai chalaio baksa mwsalai tonglaio chwngkhe o jora o mai chawi yakhani paijak no hingke iko mwsalai tonglaio hingke mai chalai tonglaio belai tongthoka kaitono belai khe hambai maru
mairok chabaikha hwnkhe dabo hwnkhe chwng nok bo kisa chalo hwnkhe hwnkhe nogo thanglai nanglaikha hwnkhe sanja mane aswk sal hapsukyago hwnkhe abono hwnkhe nogo thanglai tongo chwng tabuk hwnkhe jotono no hambai jotono kaham tongbai di.